igas te kuulate mind. Väga hästi. Mina tutvustan teile täna siis aruannet, mis valmis eelmisel aastal Eesti Geoloogiateenistuse poolt koostöös keskkonnaministeeriumiga. Ja nimeks on siis, või nimeks aruandel oli ehitusmaavarade levik, kaevandamine ja kasutamine Harju maakonnas. Viimastel aastatel on ehitustegevus Eestis hoogsalt kasvanud, et 2018. aastal siis 21%. Ja seetõttu on suurenenud ka vajadus ehitusmaavarade järgi. Ja seda eriti siis riiklikus sektoris, kus valdav osa ehitusmaavaradest läheb siis teede ehituseks või teede remondiks. Ja see on kaasa toonud mitmeid suuri probleeme, mis tänaseks vajavad riiklikku regulatsiooni. Ja meie aruande või töö eesmärkideks oligi siis esiteks anda ülevaade Harjumaa ehitusmaavarade ressurssidest ja levikust. Ning teiseks siis hinnata Harjumaa ehitusmaavarade varustuskindlust siis aastani 2030 ja perspektiiviga ka aastani 2050. Eestis on ehitusmaavara maardlaid kokku 625 ja Harjumaal paiknevad neist 74, ehk see teeb 12%. Kui aga võtta kõrvale siia ka kaevandamismaht, et siis näeme, et see on 37%, mis on üpriski arvestatav kogus. Et täpsemalt öeldes siis ehituslubjakivi kaevandatakse Harjumaal 47%, ehitusliiva 52%, ehituskruusa on vähem, siis umbes 16% ja täitematerjale 40%. Et kokkuvõtvalt võib siiski öelda, et Harjumaal kaevandatakse teiste maakondadega võrreldes tunduvalt rohkem ehitusmaavarasid. Ametlik teave Eestis kaevandatud ehitusmaavarade kasutamise ja vajaduste kohta puudub. Kuid üldiselt võib siiski öelda, et ehitusmaavarade peamised tarbijad on esiteks siis Maanteamet, Rail Baltica, Eesti Raudtee, linnad, RMK ja kohalikud omavalitsused. Ja ehitusmaavarades siis 70-80% kasutatakse teide ehituseks ja remondiks. Ja ülejäänd osa läheb siis betooni ja ehitussegude valmistamiseks. Ja kui vaadata siis siin kõrval olevat graafikut, mis on Antti Moppeli ettekandest Virumaa maapõuepäeval Rakveres eelmine aasta, siis te näete, et vahemikus 2016-2025 on peamised ehituslubjakivi tarbijad. Siis Maanteamet, siia poole, Maanteamet ja samuti linnad. Ehituskruusa tarbivad siis peamiselt RMK ja kohalikud omavalitsused. Ehitusliiva peamine tarbija on jällegi Maanteamet ning samuti Rail Baltica ja täitematerjali vajab kõige enam Rail Baltica. Harjumaal on paekivist esindatud ordoviitsiumi lubjakivi, mille kihistud avamused levivad siis lääne-idasuunaliste vöönditena. Ja kokku on Harjumaal 16 lubjakivimaardlat ja neist kaevandatakse 7. Ja seda kõrge kvaliteetset ehitus lubjakivi saab siis eelkõige väokihistu lubjakivist, mis on see tumeroheline vöönd siis siin põhja Harjumaal. Ja selle väokihistu avamusele jäävad ka mitmed teada tuntud Harjumaa lubjakivimaardlad, et Tallinnast läänepoolde jääb siis Sõrve rannamõisa ja Harkumaardla ning Tallinnast idapoole väomaardla, maardumaardla, edasi tuleb Jägala ja siis veel ka Valklamaardla. Ja siin kohal on oluline siis ära mainida, et kui Harjumaal kaevandatakse kokku 7 lubjakivimaardlast, siis 4 neist asuvad just nimelt väokihistu avamusel. Ja 3 neist kaevandati 2017. aastal kokku enam kui 90% kogu Harjumaa lubjakivist. Kõrgekvaliteetset lubjakivi saame me veel ka Vasalema kihistust, mis on siis kollane vöönd Lääne-Harjumaal. Et siia jäävad Paeküla kõmmastumaardla, Määramaardla, Rummu Vasalema ja ka Tuulamaardla. Kaevandatakse peamiselt siis Vasalema maardlas, määraldised on olemas ka Rummu ja Määramaardlas. Ja ülejäänud Harjumaa lubjakivimaardlad jäävad siis Lõuna-Harjumaale, kus on siis
Saunja, Paekna ja Ragavere kiistute avamusel, mis on need roosakad pruunid toonid. Ja siin ei ole maavara kvaliteet enam nii hea. Kuigi mõningaid puhtamaid, savivaesemaid erimeid võiks siin ka heituses kasutada. Hetkel nendes maardlites, mis siis sinna lõunasse jäävad, ei kaevandata. Nagu öeldud, siis Harjumaal kaevandatakse lubjakivi 7. maardlas, kuid varustuskindluse analüüsi seisukohast on oluline käsitleda vaid väokihistu hea kvaliteediga kõrgemargilise ehituslubjakivi kasutusperspektiivi. Et väokihistu lubjakivi kaevandatakse, siis nagu öeldud, Harku maardu, Väo ja Valkla maardlas ja arvestades ja lähtudes siis praegusest varustuskindluse analüüsist, mis arvestab mäeeraldises olevat kaevandatavat jääkvaru ning viimase 5 aasta kaevandamismahtu neis mäeeraldistes, siis saab öelda, et Harkumaardlas on meil varu järgi veel 8 aastaks, Maardumaardlas 3 aastaks ja Väomaardlas 7 aastaks. Et Valklamaardla varustuskindlus on kunstikult kõrge, sest Valklamaardlas on vaid 1 mäeeraldis, kus viimase 5 aasta kaevandamismaht on praktiliselt olematu. Et vaatame siis ka kiiresti üle kõik need olulised Harjumaa lubjakivi maardlad. Et esiteks siis Harku maardla, mis jääb Tallinna külje alla ja asub siis Väo ja Kõrgekalda kihistu avamusel. Ja kasuliku kihi moodustab kuni 15 meetri paksune kõrgekvaliteetne lubjakivi. Maardlas on 5 mäeeraldist, asuvad nad siin maardla kire kaguosas. Ja seal samas kõrval on ka siis 2 kaevandamisloa taotlust. 3 uuringuloa taotlust asuvad maardla loode osas. Ja nende uuringulubade taotlused on praegu seisuga peatatud, sest et Harku vald plaanib sinna samasse siis luua ka sõrve looduskaitseala. Ja teine probleemne koht Harku maardla juures on see, et siin lähistel on Vatsla küla. Ja see Vatsla küla jääb väga lähedale olemasolevatele mäeeraldistele ning eriti lähedale veel siis nii-öelda selle kaevandamisloa taotlusele. Ja see on loomulikult tekitanud kohalike seas siis pahameelt ja ollakse väga siis uute karjääride avamise vastu. Varustuskindluse seisukohast on tegemist Eesti kvaliteetsema lubjakiviga ning varustuskindlus maardlas on kriitiline, et järgi on varusid veel 8 aastaks. Potentsiaal laienemiseks on olemas, potentsiaal on olemas uute karjääride avamiseks, siis maardla loode osas ning samuti oleks võimalik laieneda natukene maardlast välja poole. Kuid seda saab vaid teha juhul, kui suudetakse leida kompromiss, siis maavara kaevandamise ja erinevate piirangute, looduskaitseliste eelkõige piirangutega siis arvestamise vahel. Teine oluline maardla on Väomaardla, mis asub siis kõrgekalda ja väokihist avamusel, on kuni 16 meetri paksun on kasulik kiht ja jällegi on tegemist siis kõrgekvaliteetse lubjakiviga. Väomaardla asub väga lähedal Tallinna linnale ja seetõttu on siin laienemine väga piiratud ja ebatõenäoline. Ja varustuskindluse seisukohalt on jällegi tegemist maardlaga, kus seis on kriitiline, varu on järgi 7 aastaks. Ja kuna laienemine põhimõtteliselt võimatud, siis mida teha ongi see, et tuleb ära tarbida kõik aktiivne tarbevaru, mis veel praegu saadaselt on. Et kas siis olemasolevad karjääridest või siis ka nendest mõningatest uuringuruumidest, mis siin maardlast välja poole jäävad. Et kui see varu arvele võetakse. 3. maardla on Maardumaardla, mis asub siis Jõelähtme vallas. Jällegi siis Väo kandle loobukihistu avamusel ja kasuliku kihi moodustab kuni 11 meetri paksune kõrgekvaliteetne, peamiselt kõrgekvaliteetne lubjakivi. Maardlas on 4 mäeeraldist ja maardlast välja poole jäävatel aladel on ka 5 uuringuloa taotlust. Ja varustuskindlus maardlas on jällegi väga kriitiline, et praeguste kaevandamismahtude juures on seda järgi veel 3 aastaks. Ja uute karjääri avamine maardlas on jällegi piiratud, sest et maardla asub väga suures osas siis Rebala muinsuskaitse alal. Ja seal, kus
kus see kaitseala puudub , et seal ei levi ka nii-öelda siis see lubjakivi , mis oleks kaevandatav . Mingil määral laienemine oleks võimalik siiski , et peamiselt siis Maardlast lõuna poole ja natukene ka põhja poole . ja nendel aladel on tegelikult sisse antud ka juba uuringuala taotlused . Jõelähtme vallas on veel üks maardla , et Jägala maardla . Jällegi siis kõrgkalda ja väokihistu tavamusel ja kasuliku kihi moodustab kuni 14 meetri paksune ja peamiselt kõrgkvaliteetne lubjakivi . ja maardla ei ole kasutuses , seal on küll üks kaevandamisloa taotlus , mis jääb siis kohaliku omavalitsuse kaitsealuse ruum maastikukaitsealale ja mille osas on pooleli kohtuvaidlus . lisaks on maardlas siis selle lähistel siis veel ka kaks üldgeoloogilise uuringuloa taotlust ja kolm uuringuloa taotlust . varustuskindluse seisukohast oleks oluline kavandada piirkonnas geoloogilised uuringud ja avada maardlaga kaevandamiseks . ja Jägala maardla oleks siis see potentsiaalne või perspektiivne ala , mis võiks tagada Harjumaale varustuskindluse ehituslubjakiviga kuni aastani 2050 . lisaks eelnevatele maardlatele oleme me siis oma aruandes välja toonud ka Paldiski perspektiivse ala geoloogilisteks uuringuteks , mis asub Pakri poolsaarel ja Viivikonna kihistu avamusel , kuid selle alla jääb eeldatavasti 6-7 meetri paksune väokihistu lubjakivi , mis võiks moodustada siis kasuliku kihi ja eeldatavasti siis kõrgekvaliteetse . suuri asustusest või loodusest tingitud piiranguid ei ole , alal on üks uuringuala taotlus juba olemas , varu arvele võetud ei ole , seega olekski vaja kavandada siis geoloogilised uuringud . ja koos Jägala maardlaga võiks see piirkond siis tagada ehitusmaavaradega või ehituslubjakiviga varustuskindluse Harjumaal kuni aastani 2050 . pinnakatest levivad kvaternari maavarad , liivad , kruusad üpriski ühtlaselt üle kogu Harjumaa . et aga samas tuleb meeles pidada , et liiva ja kruusa kvaliteedi näitajad võivad väga palju erineda isegi ühe maardla piires . ja Harjumaal on kokku arvele võetud 53 liiva ja kruusa maardlat , sealhulgas siis on 33 liivamaardlat , 20 kruusamaardlat , kuid enamasti väga tihti on tegemist siis kompleksmaardlatega . ja kaevandatakse siis kokku 22 liivakruusamaardlas . et varustuskindluse seisukohalt kõige olulisemad liivamaardlad Harjumaal on siis Tallinna Saku , mis jääb siia Tallinna külje alla ja samuti Kuusalu vallas asuvad Huntaugu ja Kuusalu maardla . kruusamaardlatest siis lähtudes aktiivsest tarbevarust on kõige olulisemad varustuskindluse seisukohalt Kaldamaardla , mis jääb siia Saue valda . samuti Pihuvere maardla , mis on vist kas Raasiku või Rae vallas , Raasiku vist . ja siis samuti veel Vahelaane , mis jääb Anija valda . lähtudes praegusest varustuskindluse mudelist , on kaevandatavat jääkvaru vähem kui 10 aastaks alles 8 liivakruusamaardlas . ja sealjuures siis 2 maardlas on tänaseks varud täielikult ära kaevandatud . ülejäänud maardlates on määraldised maavara kindlustatud pikemaks perioodiks . kuid arvestada tuleb sellega , et praegune varustuskindluse arvutus tekitab väga kergesti näilist varustuskindlust ehitusmaavarade osas . ja seda just eriti ehitusliiva ja kruusa puhul . sest kasutatav arvutus lähtub ainult maardlate nimistus arvele võetud varust . see ei võta arvesse teetööde kvaliteedinõudeid ja seetõttu see ei võrdu ehituses sobilikuks toormeks oleva varuga . kiire ülevaade siis ka nendest olulistest liivakruusamaardlatest , et esiteks Tallinna Saku , mis nagu siis nimi ütleb , jääb Tallinna linna ja Saku valla piirile . Arvel on seal siis täiteliiv ja ehitusliiv ja kasulik kiht on kuni 28 meetri paksune , peene kuni ülipeene teraline liivakiht . piirkonnas on , maardlas endas on väga palju määraldisi , et siin on
siis on 13 mäeeraldist, 4 uuringuruumi, 7 kaevandamisloa taotlus pluss olemasolevate karjääride laienemine ja 9 uuringuloa taotlust. Ja piirkonnas on ka mitmeid kaitsealuseid piiranguid, et siin on esimese kuni kolmanda kategooria kaitsealuste liikide elupaigad, mis tõttu on vajalik iga-aastane seire ja samuti on vajalik ka need alade hilisem korrastamine, siis nende liikidele sobivaks elupaigaks. Samuti on mitmed riigikaitselised ehitised, näiteks siis Männiku harjutusväli. Tallinna Saku maardla on varustuskindluse seisukohalt Eestis oluline liivamaardla. Ja hetkel on seal siis varud tagatud kuni 25 aastaks. Ja olemas on ka siis laienemisvõimalused, et nagu öeldud, siis on juba sisse antud ka mitmed uuringuloa taotlused ja mitmed kaevandamisloa taotlused ja väga tihti ka siis väljaspool maardlat. Teine oluline maardla või siis maardlad, liivamaardlad on Kuusalu Hunta ja Soodla maardlad, kus jällegi maavaran on arvel siis ehitusliiv ja täiteliiv ja kasuliku kihi moodustab kuni 18 meetri paksune kiht, peene kuni ülipeene teralist liive. Ja kolmes maardlas kokku on 11 mäeeraldist, üks uuringuruum Soodla maardlas ja üks siis kaevandamisloa taotlus on veel ka Huntaugu maardlas. Ja piirkonnas on jällegi mitmeid kaitsealuseid piiranguid või mitmeid kaitsealuseid liike või looduskaitselisi piiranguid. Siis et siin on edes kohaliku omavalitsuse kaitseal olev rehatse maastiku kaitseala, samuti mitmed esimese kuni kolmenda kategooria kaitsealused liigid, planeeritav kaitseala ning samuti asub siis ka maardla lähistel üks riigikaitseline ehitiseks Soodla harjutusväli. Et praeguste kaevandamismahtude juures on maardlas varustuskindlust tagatud ning olemas on ka laienemisvõimalus hõlmates siis Soodla maardlat, Huntaugu maardlat ja osad siis Kuusalu maardlast. Kuid siinkohal on oluline see, et see laienemine on võimalik vaid sel juhul, kui suudetakse riigi juvist lähtudes saavutada kompromiss, siis maavara kaevandamise ja looduskaitseliste piirangutega arvestamise vahel. Kui see võimalik on, siis see tagaks selle piirkonnas siis perspektiivse ala, mis võimaldaks siis liiva ja kruusa kaevandada Harjumaal kuni aastani 2050. Varustuskindluse prognooside kohaselt ammenduvad siis lähiajal tähtsavad lubjakivi karjäärid Tallinna lähistel ja uute karjääri tavamine on keeruline ja aega nõudav. Ja seetõttu on oluliseks valdkonnaks siis ka alternatiivsed ehitusmaterjalide kasutamine. Ehk siis nii-öelda jääkide, jäätmete ümbertöötlemine ja taaskasutusse võtsmine. Ja täna kasutatakse päris paljusid materjale Eestis juba peaaegu täielikult ära. Osade suhtes on veel potentsiaali neid rohkem ära kasutada. Ja Eesti need materjalid siis, mis sobiksid alternatiivsed ehitusmaterjalid kasutusse võtta, on esiteks põlevkivi aheraine, mille taaskasutus on eri aastatel erinev. Et strateegiline eesmärk on kuni 40%, kuid teada on, et Eestis mõningatel aastatel on ära kasutatud siis ka kuni 90%, kuid see enamjalt on siiski seotud olnud mõningate Ida-Viruma suurprojektidega. Teine on siis põlevkivi tuhk, mille taaskasutusprotsent on väike, et umbes 40% alla 5%, siis on paesõelmed, mida küll kasutatakse siis karjääride täitmiseks ja täitematerjaliks, kuid mitte väga efektiivselt, sest et nagu teada, et siis väga paljudes paegivi karjäärides või enamikes on tegelikult suured paesõelmete puistangud olemas. Ehitus ja lammutus prügi, et selle taaskasutus on kõrge, üle 85%, ja samuti siis ka kaevis ja katend, mis oleneb väga palju siis sellest, et kus seda saadakse ja selle kasutust on väga raske ette ennustada. Oma töökäigust kohtusime me siis ka kohaliku omavalitsuste ja ettevõtjatega ning panime kirja siis nende suurimad murekohad seoses ehitusmaavarade kaevandamisega. Ja ma teingi siin kiire ülevaate siis nendest, et esiteks siis kohaliku omavalitsuste probleemid ja ettepanekud ja esiteks siis
on nende suurimaks murekohaks probleemid kaevandajatega, kes ei täida kaevandamiskäigust siis karjäärist väljaveo teede vajalike tingimusi ja seetõttu on teed tihti korrast ära. Ja teine probleem on see, et karjäärid on avatud aastakümneid väga väikse kaevandamismahtudega, mis tõttu siis kohalikud peavad elama pideva kaevandamispiirkonna tingimustes. Teine probleem on see, et kohalikul omavalitsuste sageli puudub ülevaade enda vallas asuvat maavaradest. Ja seetõttu on antud kättepanek, et üldplaneeringud võiksid näidata lisaks siis maardlatele ka perspektiivsed alasid geoloogiliseks uuringuks. Ja kolmandaks siis rahulolematus õigusruumiga, et esiteks on varustuskindluse arvutus ebaselgem. Arvatakse, et geoloogilised uuringuid peaks läbi viima riik ja kaevandamisõigus peaks minema oksjonile. Riik peaks ütlema, kust kaevandada ning samal ajal peaks aru saama, et kaevandamine ei ole aksepteeritav elamute lähistel. Edasi siis ettevõtjate probleemid ja ettepanekud. Et esiteks siis nende suurim probleem on kaevandamisloa saamine, kui olemasolevad karjäärid on ammendumas ja nõudlus maavara järele on olemas. Ja samuti peaks siis ettevõtjate hinnangul kaevandamislubade saamist reguleerima turg ja keskkonnanõuded ja mitte kunstlik varustuskindluse arvutuse rakendamine. Teiseks murekohaks on kohalik omavalitsuste vaenulik suhtumine kaevandamisse ja siis ettevõtjate arvates kohalikud omavalitsused tihti ei taha aru saada ehitusmaavarade kaevandamise vajadust riigi jaoks ja sellest, et riigi huvi on ju tegelikult kohalike omavalitsuste enda huvi. Ja kolmandaks siis on nad välja pakkunud selle, et riik peaks üle vaatama siis nõuded, mis on esitatud ehitusmaavaradele ja võrdlema neid teiste Euroopa Liidu riikidega. Geoloogiateenistus ise tegi ka siis omad ettepanekud lähtudes siis uurimustööst. Ja esiteks siis, et riigil peab olema parem ülevaade ehitusmaavarade kasutamisest ning peab suutma paremini prognoosida ehitusmaavarade vajadust, siis nii lühemas kui pikemas perspektiivis. Teiseks, maardlate nimistus arvel oleva aktiivse tarbevaru mõiste tuleb viia vastavusse maapõve seadusest tuleneva aktiivse tarbevaru mõistega. Et praegu on näiteks võimatu teha varustuskindluse analüüsi lähtudes siis aktiivsest tarbevarust, sest et arvel on väga suures koguses varu, mis ei ole õigusaktidest tulenevalt tegelikult kaevandamiseks sobilik. Et näiteks siis Nabala maardla. Kolmandaks on siis see, et maaomanik, kui peaks arvestama, ja seda eriti kvaternari maavarade puhul nagu liiv ja kruus, sest et riik ei saa planeerida eraomandis olevat maavara siis oma ehituse tarbeks. Samuti tuleb siis kvaternaari maavarade puhul varud ümber hinnata, lähtudes siis kvaliteedinõuetest. Varustuskindluse arvutus peab näitama tõelist varustuskindluse vajadust, mitte näilist. Või tõelist varustuskindlust, mitte siis näilist. Ja viimaseks, et siis maavara kaevandamine maapõuest on alati üks kompromisside leidmine. Ja selleks, et tagada varustuskindlus maavaradega, ehitusmaavaradega, on vaja leida see kompromiss siis maa kaevandamise ja erinevate piirangutega arvestamise vahel. Ja lõpuks siis kokkuvõtte, et Harjumaa tähtsamates ehituslubjakivi maardlates on määraldise varustuskindlus kriitilises seisus. Varu jätkub 3-8 aastaks. Ja ehituslubjakividega varustuskindluse tagamiseks tuleb ära kasutada maksimaalselt kaevandamisvõimalusi Harku, Maardla ja Väomaardlas. Võimalusel tuleks avada Jägala maardla ning tuleks teha läbi viia geoloogiline uuring siis Paldiski perspektiivsel alal. Harjumaa tähtsamate liiva- ja kruusamaardlate määraliste varustuskindlus on kunstlikult kindlustatud pikemaks perioodiks. Ja selleks, et tagada siis kindlustatus liiva- ja kruusaga Harjumaal, tuleb ümber hinnata liiva- ja kruusavaru, lähtudes siis kvaliteedinõuetest ja samuti läbi viia geoloogiline uuring Kuussalu perspektiivsel alal.
ja lõpuks siis veel kolm suuremat tööst tehtud järeldust, et esiteks maavarasid saab kaevandada seal, kus maavarad levivad. Ja Eesti Geoloogiateenistuse poolt töös välja toodud perspektiivsed alad lähtuvad just nimelt sellest. Et ehitusmaavarade varustus kindlasti Harjumaal on võimalik tagada siis, kui riigi huvist lähtudes saavutakse kokkuleppe looduskaitseliste piirangutega arvestamise ja ehitusmaavarade kaevandamise võimaluste vahel. Riigi huvi tuleb arvestada, kuid samal ajal tuleb arvesse võtta ka ettepanekuid, mis teevad siis kohalikud omavalitsused, ettevõtjad, eksperdid ja Eesti Geoloogiateenistus. Ja sellega ma lõpetan. Aitäh! Aitäh Sirle selle viimase kokkuvõtte pinnalt tahaks küsida. Ja see oli võib-olla tänase hommikuse esimese ettekande üks mõtetest ka, et maad juurde ei tule ja meil on see, mis meil on. Selle esimese kokkuvõtte kontekstis ma küsin, et kui palju seda uuringut tehes nägi seda, kus erinevatel huvide tasanditel asju planeerides on tulevane kaevandamine tehtud väga keeruliseks. Ehk uued elamupiirkonnad või uued planeeringud just kui võtavad ära selle võimaluse sinna tõenäoliselt ilma probleemideta tulevasi kaevandusi, mida me vajame, teisest küljest jälle laiendada. Mm-hmm. Mikrofon töötab. Et siin oli ju ka see teema üleval, mis ma ka mainisin, et mis on need kohalikud omavalitsus välja pakkunud, et üldplaneeringudel peaks tegelikult olema peal rohkem ära märgitud, kus need maardel tasuvad, kus on need perspektiivsed alad kaevandamiseks. Et olekski, et kohalikud teaksid, kuhu nad saavad planeerida oma neid uus arendusi või elamupiirkondi või kuhu nad ei saa neid. Nagu aga seda ei ole piisavalt tehtud. Seda ei ole piisavalt tehtud, mm-hmm. sest ilmselgelt sellega ei arvestata. Selle nüüd ma teen täiesti nagu provokatsiooni ka, sa võid sellele alluda ja vastata, aga võid ka mitte. Ja ma julgen seda teha ainult sellepärast, et ma olen ise elanud seal piirkonnas, kus sinu kaardi järgi olid kõige väärtuslikumad siis Lubjakivi maardla kohad. Suur tarbija on kohe seal külje all ja ma kogu aeg seal Lasnamäel elades tundsin, et midagi nagu head siin on. Selles, et midagi nagu siin on head, aga täpselt ei saanud aru, mis see on ja nüüd ma saan takkajärgi aru, et see oli see Lubjakivi, mis seal maa sees oli. Ja kuna ma ise ka ei olles näinud neid maju seal ja teades nende majade kvaliteeti, julgen ennustada, et ega see nagu väga pikk ei ole, et kuidas sulle tundub, et kas see enna võiks nii-öelda lõpetada uuemate projektide ehitamise ja aru saada, et kunagi kui need majad otsa saavad, see ei ole väga kauges tulevikus, siis võiks seal olla tegelikult kõige kasulikuma või kõige kvaliteetsema kivimiga Lubjakivi maardla osa Lasnamäe asemel. Ja, miks mitte, samal ajal võiks selle tee siis korda teha, eks ole, mis linnast no, mille alt juba ka mõeldi, et sealt ka võiks seda Lubjakivi kaevandada, eks ju. Nii et sa vastasid, jah. Jah, ma vastan, jah. Jaa, no seal on hästi, aitäh, aplausi eest väga tänan. Taga on ka, kui mulle ikkagi tundub, et meil on 2 minutit, siis ma viiksin kiiresti sinna, annan nii kaua ise kingituse üle vahepeal. Ja nii kaua saab siis sinna mikrofoni taha viia. Palun, aitäh. Ja nüüd 2 küsimust. Aitäh, Telgmu Johan Eesti Looduskaitse Seltsist. Paar aastat tagasi kirjutas ajalehes Kalle Suurvaja, et pole teada, palju Eestis on sellist materjali, millest kõlbaks Rail Balticu seda kiiret varianti ehitada ja et keegi juuri ka ja keegi pole tellinud. Kas selle koha peal on midagi paranenud ja kas ütleme kas või Harju osas teie uuring? Sellele küsimusele vastab ja loodetavasti ei ela teil keegi seljas, et teil geoloogidel vist ei ole võimalik teha nii nagu tasuvusanalüüside koostajatele, et võtavad laest numbrid, mis sobiks lõptulemusega. Et te kaitsete Eestimaad praegu. Rail Balticu kohta vist ei ole veel teada täpseid ehitusmaavarade vajadusi ja see on alles uurimistel. Seega ma ei tahaks praegu siin midagi väga täpselt öelda. Aga midagi nendes prognoosides oli ju seal kirjas. Ja me võime arvata, et kõrgemargilist lubjagi viia puudu. Madalamargilist ilmselt on piisavalt. Ja ehitusliiva kruusega vast on. Ehk kas see jääb puudu on sisse arvestatud juba sellesse kriitilisse numeratsiooni 8, 7 ja 3 aastat. Jah, ikka. Või see on veel lisaks see puudujääk? Ma täpselt ei oska öelda, aga pigem ikka jah. Aru saadav, jah palun. Ei, neilasto, paekivi, vana paemana. Kas on lootust, et selle uue valitsuse juures hakatakse
reaalselt rakendama säästva arengu seadust, mis on ammu vastu võetud, aga senine valitsus on seda täiesti ignoreerinud. Et ehitama ei hakata kuskil enne, kui sääst, kui tarbevaru halt see loodusrikkus väljatakse. See on Lasnamäel väga hästi näidatud suured need toitainete ja muud keskused ehitavad kõik pae peale, kui samal ajal võiks väljata ja kõik need parklad ehitada otse hoonete alla. Õesõnaga, et jääks kaevandamiseks hiljem ruumi. Kaevandas praegu on sellel palju ruumi, ka ehitamata ruumi. Miks ei võeta seda valitsuses arvele, et saaks nendele uutele omanikele siiski piirangud panna peale. Enne ei saa ehitada, kui on kasulik maare väljatud. Kas Sirle tahab öelda ma valitsuse kohta? Ma eriti ei taha valitsuse kohta. Mina võin öelda. Ma olen ajakirjanik, ma võin kõike öelda. Ja vastus on, vaatame. Aitäh, Sirle!